Mie atas, mie bawah, mie depan, mie depan, mie belakang, mie 1, 2, 3, mie 3, 2, 1, mie ciut, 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 mie ciut, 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 mie gulung, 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 mie gulung, gulung, gulung. Pak Camat jualan tomat, yang beli harus hormat. Pak Camat pakai kacamata, yang beli jatuh cinta, jatuh cinta, jatuh cinta, lama-lama menjadi patung. Aduh, enak lagi. Aku yang kalah. Aku berarti. Main apa lagi ya, Mas? Ping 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 aja yuk. Ping ping ping. Ibu masak emping. Pong pong pong. Ayah main pingpong di halaman rumah kosong. Jam jam jam. Jam 12 ibu tidur nyenyak. Tidur nyenyak. Guling-guling kasur, piring pecah, ibu marah-marah. Udah yuk Mas, haus nih. Iya sama, aku juga bosan. Ya udah kita beli es krim aja yuk. Tapi nanti nggak boleh sama Abah. Kita nggak usah bilang, kita pakai uang kita aja yang di celengan. Iya yuk. Tapi uangnya cuman segini. Cukup. Ada berapa tuh? 4.000. Ini ditambahin 1.000-1.000-an, 2.000. Tapi nggak bisa. Ayo kita hitung. Yuk. 4.000. Ini 2.000. 4.000, 5.000. 4.000, 5.000, 6.000, 7.000. Ya, cuma dapat 3. Oh, ayo kita cari uang yang berceceran yuk. Ayo. Yuk. Ini ada uang 1.000 sama 2.000. Wah, jadi 10.000 nih. 10.000 cukup nggak ya, Mas? Cukup. Ayo, let's go. Ngobrol. Sok-sok ngobrol aja. Nanti aku lihat dulu, Mas. Mas, akhirnya kita dapat juga ya es krimnya. Kamu mau makan yang mana? Ini. Aku juga. Enak nih, panas-panas. Aduh, susah amat. Bisa nggak? Bismillah. Enak juga sih. Ada vanila. Aku makan esnya. Uang celengan kita habis nih buat kita jajan terus. Coba, semoga aja Abah nggak tahu kalau kita beli es krim. Enak ya, aku pengen lagi. Aku mau yang
sama kayak kamu. Oreo. Nanti Oreo. Aku lebih suka yang tadi daripada ini. Aku dua-duanya. Ada es batunya. Kayak ada daun gitu. Tinggal satu untuk siapa nih? Ayo. Kita simpan kulkas aja, Miss. Kita bisa makan bareng-bareng. Ya udah yuk kita pulang, nanti dicariin Abah. Yuk. So Kimisa, ngapain batuk-batuk? Tadi mama apa? Ini mau es krim. Astagfirullah. Berapa banyak es krimnya? 2. Ya Allah. Pakai uang siapa? Izin bunda belum? Belum. Sekarang minta maaf bunda, izin batuk-batuk kayak gitu. Sana. Guys, kalau mau sesuatu harus izin kepada orang tua. Jangan berbohong. Tidak baik. Oke guys, gitu dulu videonya. Jangan lupa